Operation Storm was launched with the best of intentions. To end Milosevic's, Karadzić's, Mladić's, and Martić's 4-year reign of terror in Croatia and Bosnia, and to do it while protecting the safety and security of the Serb population which would remain in Croatia. Razgovor u kojem bi se planiralo istjeravanje civilnog stanovništva, ja nikada na takvome nisam bio. Niti mi je bilo poznato da se ikada takav razgovor održavao. Obrana će u daljnjem tijeku postupka pokazati i dokazati da je masovni odlazak srpskog pučanstva bio pažljivo pripreman i organiziran kao politička opcija u slučaju reintegracije krajinskog područja u državno pravno područje Republike Hrvatske. Pa ovo je vežba na osnovu pretpostavke po kojima radimo i našim saznanjima. Po ovim prostorima treba da dejstvuje neprijateljska avijacija, rakete i artiljerije i mi pre toga moramo evakuisati civilno stanovništvo iz zone borbenih dejstava, a jedinice, one izvršavaju svoje zadatke koje su dobile. Znači, bitno nam je da uvežbamo narod, civilno stanovništvo da se izvuče, da bude što manje žrtava. Niko nikoga gonio nije, svi su ošli po mom dobrovolju. Jer sam bio među njima, niko me tjera, nije me ko izgonio, a tako i njih. Samo slušali te organizacije, njihove te čečke, šta ja znam koje su bili i zato su išli. Zato je potrebno prvenstveno bilo sačuvati našu biološku masu, ljude. Moglo je izginuti civilno stanovništvo, žene, znači nama treba biološka masa za nešto što će, nadam se, uslijediti. S tim da što sam rekao, treba dati izraz ako da mogu. Jer to je važno slušati da i ti civili, znate, da pođu, pa će onda i vojske, tako da kad pođu kolone, to djeluje psihološki jedan na drugo. Ako nije cilj uništenje protivnika, znači uništenje njegovog ljudskog i životnog bića, onda se uvijek ostavlja mogućnost da protivnik ima izbor. Ali ako je cilj da se zauzme prostor, bez obzira šta će biti protivniku, onda se ostavlja taj prostor toliko širok da on nema mogućnost da razmišlja, nego mora ga iskoristiti.